Thaj ej Meej, thaj ej Nom Meej tuaj. Thaj ej Nom Meej tuaj laub taws lawm. Tau zoo tiag, tau lub laub no pab yus tom hav zoov thiab. Hav ntoo kub tiag, pom tej hav zoov li dawb paug xwb. Tus no tsis muaj laub ces tus no nqa. Hnub no Haj tseem hla ib tug khuam thiab na. Haj tseem hla ib tug khuam ib tug choj thiab na. Sab kawg tiag, laub mus lawm. Siv xoom xwb. Txiav twb plam. Muaj zog tiag los ev kab ntog siab. Tshav ntuj kub tiag tiag tsam no. Pom tej nroj ntawd dawb dawb xwb. Tus me ntxhais no yuav pais ua nyab thiab yuav tau xyaum thiab. Tus me ntxhais no yuav tau xyaum nqa taws thiab. Tus me tub no yuav pais ua vauv thiab. Tus zoo, tus zoo thiaj li. Qab pais laub taws lawm. Peb mas ntxhais. Txog lub caij yuav mus ua nom ces yuav rau siab lawm ntsuj. Ntso mus khwv nag me txiv leej tub. Tshav ntuj kub dhau, ua hauj lwm nrog tshav ntuj kub sab tiag tiag. Muab thooj koj laub ntxiv, cas laub tau ntau mus koj na. Tsev thooj paj nqa, muab thooj koj paj puag kiag. Tau. Ntsoov. Peb phua ib teg toog. Niag ntoo no lwj ua plaws ua av ua saud ne yom. Tau muab phua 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 li no kom me thiaj nqa laib. Mus phua mas toog. Txiv niag koj tsis ntev tsis mus. Me me. Qhov koj puab dam thiab. Cov thauj. Qab tuaj, qab tuaj laub taws. Plaub. Rho tus tshij, tus tshij tuas. Rho tus tshij tuas. Thoob no li no. Thoob koj phua laib mas phua. Siv zog ntso txhob ntshai tas tas zog koj zog. Muab rua na. Mus nqa laub lawm, mus nrhiav ob sab. Nqa loo los Meej. Thooj koj na. Keej kawg, keej kawg. Hnub no kuv txiv thiab kuv yij peb sawv daws tuaj. Ntxim dab tau tsis ntxim muaj ceem thiab. Ua pab fuab pem koj tuaj, ua tau zoo pem koj tuaj. Tib tsaj tib tsaj pem koj tuaj. Tsaj tiag tiag tig na no. Ncaj, qhuav tes thiab. Siv zog. Ntsia hauv no txawv puas txawv. Twb nrov ntej. Ntsia hauv no txawv puas txawv. Twb nrov ntej mas rog tus roj, mas rog tus pas.